Nou bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 9 Avril, nou vwar bann gran tit parey labitid. 19 Seselwa, sa i 17 zonm e de madanm, i swa an konsiny oubyen i kondannen dan diferan prizon atraver lemonn. Sa i dapre lenformasyon ofisyel ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti donnen bomaten dan Lasanble Nasyonal. Touzour dan sesyon Lasanble bomaten, Vis Prezidan Meriton in osi donn serten leksplikasyon lo vizit ofisyel ki Prezidan Danny Faure ti fer Larabi Saoudit pli tar sa mwan. En letid lo kalite e kantite later lagrikiltir Sesel pou konmanse byento. Dimoun Izrael pe vote ozordi pour swazir en nouvo gouvernman e lakours i ant Premye Minis aktyel e en ansyen sef deta mazor larme pei ki fek form en parti politik an Fevriye. Annou vwar bann detay aprezan. E nou konmans bilten avek sesyon Lasanble Nasyonal ki'n fer ozordi. E dan sesyon bomaten, Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki aktyelman i annan 19 Seselwa, sa i 17 zonm e de madanm ki swa an konsiny oubyen ki'n kondannen dan diferan prizon atraver lemonn. 10 i an detansyon e nef in kondannen. E sa bann Seselwa i eparpiye dan plizyer pei lo kontinan Lafrik, Lerop e Mwayen Oryan. Letan i ti reponn kestyon manm Lasanble pour distrik Mont Buxton lo sa size, Vis Prezidan ti dir ki i enportan note ki prizonnyen i donn zot konsantman pour devwal lenformasyon lo zot sitiasyon. Letan i ti pe donn leksplikasyon lo bann Seselwa ki'n ganny swa kondannen oubyen pe ganny deteni dan bann pei aletranze, Vis Prezidan Vincent Meriton ti eksplike ki sa bann dimoun i eparpiye lo diferan kontinan. Pour sa 10 ki an detansyon oubyen ki an konsiny, ki vedir zot pa ankor ganny kondannen, zot in ganny arete pour plizyer kalite lofans. Mozanbik, i annan senk zot anba alegasyon lapes ilegal. Sid Afrik, i annan enn anba alegasyon trafik drog ilegal. Malta, i annan enn anba alegasyon kidnap e atanta pour mert. Marok, i annan de pour anbet dimoun lo fo preteks. Avek Itali, i annan enn. Nou napa ase lenformasyon ziska la ozordi. Pour sa nef ki'n fini kondannen zot, mazorite zot lofans ti trafik drog ilegal. Pour sa i annan trwa Lezip, enn Kenya, enn Sid Afrik, enn Moris, enn Emirat Arab Ini. An plis ki sa, Lafrans, i annan de Seselwa ki'n osi kondannen, ladan enn pour mert e enn pour vyol. Sid Afrik, i osi annan Seselwa ki lo kosyon pour lofans trafik drog. Pour sa bann Seselwa ki'n fini kondannen, Vis Prezidan Meriton i dir i annan demars ki pe ganny fer pour ki sa bann prizonnyen i kapab vin kontinyen zot santans isi. Dan ka Lezip, kot nou a rapel sa trwa prizonnyen ti'n o konmansman ganny santans lanmor, i dir ki depi 2014 zot pe negosye en lagreman pour permet sa trwa prizonnyen vin termin zot santans isi. Me ziska prezan, zot pa ankor kapab konklir en lagreman avek gouvernman Ezipsyen. Nou'n kapab negosye e reisi sanz zot santans lanmor pour lavi prizon. Zot ti lo padport lanmor. Nou bezwen pran kont ki sa negosyasyon i enkli de pei souvren avek de sistenm legal kriminel ki diferan. Alors, sa bann pei i bezwen pas atraver serten prosedir spesifik dan zot pei respektif pour konklir en lagreman transfer prizonnyen. Departman Zafer Etranzer i profite pour relans lapel avek tou Seselwa pour respe lalwa e koutim sa pei kot zot vizite oubyen kot zot pe reste. Zot pa devret pe enplik zot dan okenn aktivite ilegal e riske ganny tyonbo e ganny kondannen. Sa i pour zot prop dibyen e osi pour pa andomaz limaz Sesel. Eski VP i kapab dir nou lo son lalis ki in mansyonn sa bann pei, si sa bann pei zot in annan zot nasyonalite ki'n ganny anprizonnen kot nou, e petet sa nou devret servi sa pour nou kapab ganny en pe negotiation power avek sa bann dimoun pour nou Seselwa kapab tournen. Si i annan, i napa en demann, selman baze lo sa lalis la, non, napa. Ki progre pe fer lo sa ka Egbert Gilles Savy, osi koni konm Radovan Krejcir, ki ti kit Sesel lo en paspor, apre ti ganny arete Sid Afrik. Eski i ankor ganny konsidere konman en Seselwa? Lenformasyon ki mon'n gannyen se ki i nepli annan sitwayennte Seselwa. Ki kalite bidze finansyel nou pe koze ki pei in depanse lo sa 19 Seselwa ki nou pe koz lo la? Lasistans ki nou donn bann prizonnyen oubyen bann dimoun ki an detansyon oubyen ki an konsiny, i form parti travay ki nou bann misyon i fer aletranze. I pa en depans konsekan an deor travay, an deor bidze gouvernman konmtel. Si son lalis i pa korek. Serten manm LDS ti osi ensiste ki sa lalis Vis Prezidan pa enn ki korek, akoz dapre zot i annan lenformasyon ki i annan plis Seselwa ki pe ganny deteni aletranze dan bann pei tel ki Kanada e menm dan serten bann pei ki Vis Prezidan in nonmen tel ki Moris, kot zot dir i annan ankor Seselwa. Nou lalis i korek in as so much ki lenformasyon ki nou gannyen avek fanmir ki enplike e osi atraver gre, atraver konsantman ki sa bann dimoun i konnen. Konvansyon Vienne, lartik 36, sa dimoun i bezwen donn konsantman sa lotorite kot i ete laba pour devwal son lidantite avek lefe ki in ganny apreande, in ganny arete laba. I kapab arive ki en dimoun i public knowledge, dimoun i koz lo la, me selman lenformasyon ki nou annan, i bann lenformasyon ki nou'n gannyen dapre Konvansyon Vienne anba lartik 36. Me selman i pa negate lefe ki bann dimoun i kapab egziste, me selman nou napa sa lalis konkret ofisyel. E touzour pandan sesyon bomaten, Vis Prezidan Meriton ti osi donn serten leksplikasyon lo vizit ofisyel ki Prezidan Danny Faure ti fer Larabi Saoudit ta mwan pase. Sa i swivan en kestyon irzan anmennen par manm Lasanble pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari. Dan son larepons, Vis Prezidan Meriton ti dir ki sa vizit ti ant le 19 avek le 21 Mars sa lannen e Prezidan ti akonpannyen par Minis Finans, Komers, Lenvestisman avek Planifikasyon Ekonomik Maurice Loustau-Lalanne, Sekreter Deta dan Biro Prezidan Aude Labaleine, Sekreter Prensipal pour Zafer Protokol Prezidansyel Jacqueline Moustache Bell e le de konseye spesyal dan Biro Prezidan, Hans Aglaé e Bertrand Bell. Swivan lenvitasyon ki ti ganny anmenn isi Sesel lannen pase, nou'n deside al avek en gran delegasyon anba direksyon Prezidan pour kapab ouver laport pour bann lezot diskisyon ki kapab pran plas a lavenir. I ti en delegasyon, en misyon pour kapab apresye led ki nou'n benefisye avek Fon Saudi pour Kooperasyon e pour Devlopman. E pour nou kapab donn en leksplikasyon lo bann devlopman ki'n arive sa bann dernyen lannen e osi met lanfaz lo bann plan ki nou annan, lo bann devlopman ki annan pour sa prosen 25 an, an metan lanfaz lo bann laspe lenfrastriktir. Prezidan i annan prerogativ pour desid konpozisyon son delegasyon. Lefe ki pa'n anmenn en dimoun kot Zafer Etranzer, i pa'n en problenm pour ni lo kote Saoudyen, ni lo kote Sesel, e i napa okenn problenm lo kote swivi apre ki nou ava ganny fer pour asire ki ler delegasyon Saoudi vin isi pour kapab kontinyen diskisyon. Non, sa vizit pa'n ganny fasilite oubyen finanse par okenn envestiser Saoudi. Mersi, Mr Speaker. Nou reste dan Lasanble e lot apremidi, Minis pour Lasante Jean-Paul Adam ti pe reponn kestyon lo lavant serten bann apartman rezidansyel SACOS. Minis Adam ti pe reprezant Minis Finans ki pa dan pei an se moman. Minis pour Ledikasyon Joanne Simeon ti osi dan Lasanble pour reponn kestyon konsernan bann rezilta legzanmen. E nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa dan nou prosen bilten. Bann kontrakter ki pou retir salte e netway bann bin in siny zot kontra ozordi bomaten avek lazans ki zer salte lo later, LWMA. An tou, i annan wit kontrakter Seselwa ki'n siny kontra avek Sef Egzekitif sa lazans, Flavien Joubert. Zot kontra i pou en dirasyon 6 an e i vin la ki Star Seychelles in termin son kontra 20 an avek gouvernman. Kathleen Jeanne i sel madanm ki'n siny kontra bomaten pour netway bin. I responsab pour netway bin dan rezyon Sid Mahé. Kathleen, ki pa nouvo dan sa travay, i anploy sis travayer Seselwa. Zot konmans travay ant 4 a 5 er bomaten E dapre kontra, bann bin fodre prop par midi. Nou kontra se lapropte pour bann distrik ki nou pe travay ladan. E sa i pou vreman enportan pour nou, akoz la parey la pour le moman menm, LWMA pe demann nou de compactor, mon krwar nou pou bezwen annan enn ki pou, konmsi en trwazyenm ki pou vin en backup pour nou, akoz ou pa konnen demen ki kapab arive, ki transpor i kase, konmsi ki toultan ou annan sa lekipman azour, konmsi pour kapab deservi kominote. En lot kontrakter dan sa wit ki'n siny kontra bomaten i Barry Souf, i pou netway bin dan rezyon Grand Anse Praslin. I anploy senk travayer, enkli de etranze. Barry, ki li osi pa nouvo dan sa travay, in lans lapel pour piblik servi bin pli byen. Mon ti a demande kot medya i antre, zwe en pe son rol, kot i sansibiliz dimoun pour fer zot servi en bin en bokou pli byen ki nou pe servi ozordi. Kot en dimoun pa debout dan en loto, i anvoy en sak deor, whatsoever, nou servi bin byen parey i devret ganny servi. Lezot antreprener ki'n siny kontra avek lazans ki zer salte i Vinton Payet pour rezyon La Digue, Michel Viel pour rezyon Was Mahé, Stéphane Dupoux pour rezyon Les, Neddy Legras pour Santral Les, Ronnie Nisset pour rezyon Santral. Pour rezyon Nor, se Star Seychelles ki'n ganny kontra pour netway bin, Davis Usis ti CEO par sa biznes. Sa i osi met lafen avek kontra ki Star Seychelles in annan pour sa dernyen 20 an, kot in les sel lakonpannyen ki'n ramas salte atraver pei. Minis responsab pour lanvironnman, Wallace Cosgrow, in dir ki desizyon pour annan plizyer biznes pour netway bin olye ki zis en lakonpannyen ti meyer opsyon ki pou anmenn meyer rezilta kot i konsern zesyon salte dan pei. Pour nou, nou ale en sistenm kot nou kapab annan plis netwayaz dan bann distrik, i annan plis kontrakter, plis transpor lo semen, plis kontrol, i pli fasil pour nou kapab annan kontrol lo en rezyon partikilye. So, pour nou, nou krwar se sa fason pour nou bouz devan. Involve bokou plis sekter prive, bokou plis dimoun dan lapropte nou pei. Me selman, konman yer nou'n set up, se ki napa en kontrakter ki ganny plis ki en rezyon. So, sa menm kouraz ozordi, Star Seychelles i annan li zis en rezyon. Kontra pour de rezyon pa ankor finalize, sa i pour rezyon Baie Ste Anne Praslin ek zone endistriyel Providence. En letid lo kantite later lagrikiltir ki Sesel i annan i ekspekte konmanse byento. Sa in ganny anonse dan en latelye bomaten. Se Minister pour Lapes avek Lagrikiltir, avek led Lorganizasyon Nasyon Zini pour Manze e Lagrikiltir, FAO, ki pe fer sa letid. Sa letid i annan pour bi konn bann landrwa lagrikiltir pour ankouraz plis prodiksyon e devlopman dan sa lendistri. Plizyer fwa nou tann dir ki sekter lagrikiltir i enn ki tre enportan pour asire ki kontinyelman annan prodiksyon manze lokal. Pour ki sa sekter i kontinyen devlope e annan plis prodiksyon, i enportan pour idantifye teren pour kiltivasyon e menm elevaz zannimo. Zisteman, Minister pour Lagrikiltir i dir ki zot fer fas avek kontrent mank teren. Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Antoine Marie Moustache, i dir ki se pour sa ki sa letid i neseser pour idantifye kantite later lagrikiltir Sesel i annan, kalite later e son grander. Dan apepre 2015 egalman, ti annan en evalyasyon ki'n konmanse par Minister ki responsab pour later, pour konpran egzakteman kote lezot later lagrikiltir i ete. Me antouka, sa bann odit later lagrikiltir pa ti spesifikman pour lagrikiltir, ti pour osi lezot domenn devlopman sosyo-ekonomik, me an pasan zot ti tous lo later lagrikiltir. Sa proze i premye proze ki mon okouran ki pou fer en evalyasyon konpreansiv pour Mahé, Praslin e La Digue. E sa i enportan parski anmezir ki nou pozisyonn nou lekor pour al annavan dan devlopman lagrikiltir, premyerman, mon krwar i esansyel ki nou konnen kote sa later i ete. E si i annan an adisyonnel sa bann later ki nou'n deza defini konman lagrikiltir, kote zot ete? Msye Moustache in dir ki i annan serten teren lagrikiltir ki pa pe neseserman ganny byen servi. Eski vreman se akoz kontrent ki lye a later li menm ki sa bann landrwa pe ganny valorize, oubyen i pe ganny servi konman en senp leskiz par dimoun ki selman ti pe rod en pti lakaz pour reste ladan e ki mentnan pa swete kontinyen fer lagrikiltir? En fwa nou konpran ki rezon deryer sa, nou a konnen ki mannyer nou pou adres sa bann difikilte, si i annan vreman difikilte lye avek later. I annan de gran tip later dan Sesel, se later montanny ek later plato. E toulede later pa neseserman ideal pour lagrikiltir. I vre ki petet later plato i plat, me zot pa neseserman fertil. E dan toulede ka, ou pou bezwen serten pratik, pratik pour amelyor son fertilite, amelyor son striktir, amelyor tou sa ki annan ki kapab permet ki lagrikiltir i kapab kontinyen. Sa letid pe ganny sipor Lorganizasyon Nasyon Ini pour Manze, FAO. E bomaten dan latelye, bann diferan partner kle dan lagrikiltir ti pe ganny lenformasyon lo sa proze. The first program of the Seychelles National Agricultural Investment Plan is protecting and sustainable use of agricultural land and water, and it ensures that factors of production, such as land, are secured and used sustainably. Sa letid pou dir pour en an, e alafen, Minister responsab pour Lagrikiltir i ekspekte annan en konesans aprofondi lo kantite e grander later lagrikiltir ki annan lo Mahé, Praslin ek La Digue, e petet menm idantifye nouvo teren pour lagrikiltir. Nou kontinyen bilten, e parey nou'n anonse pli boner, Departman Lanplwa in rann en vizit dan bann housing estate lo Praslin pour determinen konbyen dimoun ki pa dan lanplwa. Zot lentansyon sete pour fer sa bann dimoun anrezistre pour zot evantyelman ganny en travay. E pandan sa vizit port an port, bann zofisye lanplwa in vwar par egzanp ki i annan en ventenn dimoun Grand Anse Praslin ki napa travay. Mon pa ankor ganny travay. Mon a fer bann part-time. Sa legzersis pour idantifye bann dimoun ki san lanplwa ti deroul pandan 3 zour. Bann zofisye lanplwa ti konsantre zot vizit kot bann housing estate, kot ti annan gran konsantrasyon dimoun. Ti annan de group zofisye, e sa legzersis ti fer apre 4 er, e menm sa ler, pa tou dimoun ki ti'n rantre kot lakour. Zot ti pas Saint Joseph, Coco Rouge, Tamatave Estate, Mon Plaisir, Bel Air, Amitié e Anse Kerlan. Katrina Esther, son fiy 20 an, i san lanplwa. Wi, mon'n dir li parey mon fiy in ale enn de landrwa, in ale, zot in pran son bann CV, son bann referans. Ziska prezan la, i pa ankor gannyen, in al ankor yer. I annan enn de madanm kot laba in call li, dir li ava konmsi fer li konnen o pli vit posib. In call enn de lot, e zot dir zot a donn li larepons apre, vi ki pare. Ki ou panse de sa legzersis? I bon, akoz i annan dimoun kekfwa pa ganny ase letan pour al laba kot Labour. La zot ganny loportinite pour zot kapab dir, eksplike konmsi bann problenm ki annan dan nou kontan isi parey Anse Kerlan. Sa vizit kot bann lakour dan distrik Grand Anse i montre ki laplipar dimoun i dan en lanplwa. Selman 22 ki pa anploye e zot dan demars pour rod en travay. Zofisye responsab lanplwa pour Praslin La Digue, Vicky Aglae, i dir ki zot in kapab anrezistre sa bann dimoun sir plas. Me nou pe war ki bokou, dan bann estate, bann landrwa ki nou'n pase, laplipar bann dimoun pe travay, zot annan en lanplwa. Me ant nou trouve, nou zwenn bann dimoun ki pe bezwen sa lasistans pour anrezistre zot pour ganny lanplwa, e menm bann zenn osi, ki petet in fini segonder ouswa pos segonder, me ki pe ganny difikilte pour antre dan en lanplwa. E laprosedir ganny fer kwa? E wi, nou anrezistre zot, e once ki nou retourn lofis, la nou fer tou bann neseser pour pran kontak avek zot, e kot i annan sa swa ki zot in fer, akoz dan sa lanrezistreman, nou demann zot pour swazir ki lanplwa zot ti a kontan. E par rapor a sa, nou war bann landrwa ki pe demann sa bann pos, e nou fer zot konnen, nou pran kontak ek zot pour zot al fer bann interview, etsetera. Direkter Zeneral Progranm Lanplwa, Letimy Doglé, i dir ki sa legzersis i efektiv e in ed zot anmenn zot bann servis en pe pli pros avek lakominote. Osi pour nou sansibiliz bann dimoun, lenportans e valoriz valer travay ki sa tenm pour sa lannen. Selman sa ki mwan mon'n konstate isi lo Praslin, sirtou dan Grand Anse, i annan en bon pe dimoun ki travay, bon pe ki fer travay lo zot menm. E osi, nou pa ganny en gran mazorite bann dimoun ki petet pa vreman pe rod en louvraz a ler aktyel la. Sa legzersis in deza ganny fer dan senk distrik lo Mahé e pou kontinyen dan bann lezot distrik. Prezidan Danny Faure in rankontre en anvoye spesyal sorti Repiblik Arab Sahrawi Demokratik State House bomaten. Msye Mohamed Salem Ould Salek i minis zafer etranzer dan son pei. Sahrawi i en pei ki sitye dan was dezer Sahara, dan nor Lafrik, e en kominike sorti State House pa'n donn detay lo lobzektif vizit sa reprezantan Sahrawi isi. E osi State House bomaten, nouvo anbasader Lazorzi, Zurab Dvalishvili, in prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure. Anbasader Dvalishvili in dir ki son pei i anvi fer en lesanz konesans avek Sesel dan plizyer sekter tel ki maritim avek tourizm. En lopinyon ki Prezidan Faure in osi partaze, kot in dekrir sa konman en loportinite pour toulede pei amelyor zot relasyon. Anbasader Zurab Dvalishvili ti ganny akeyir par gard doner lo son larive. I ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure konman nouvo anbasader Lazorzi pour Sesel. Lazorzi i en pei ki dan rezyon les Lerop. I obor bann pei tel ki Larisi, Latirki, Larmeni ek Azerbaijan. Anbasader Dvalishvili in dir ki son pei i anvi fer en lesanz konesans avek Sesel dan plizyer sekter tel ki maritim ek tourizm. We would like to share your experience, you know, because we as Seychelles are emphasizing the tourism, and in tourism you have really huge achievements, and your experience would be very valuable for us. We spoke with Mr. President. We suggested to your Maritime Affairs Ministry certain negotiations and certain agreements. So we will do our utmost to promote our bilateral relations. In osi dir ki Sesel osi pou benefisye atraver sa relasyon ant le de pei. We also have certain experience, for example, in agriculture and in wine making. We have experience. Our experience is also in tourism quite valuable. Although you don't have winter resources, the experience of management is experience of management. And politically, in supporting each other in international organizations, for example, will be, I guess, beneficial for both of our countries. Anbasader Dvalishvili i annan 25 an leksperyans dan diplomasi. Pandan son karyer, in reprezant Lazorzi dan senk lezot pei. I ekspekte vizit plizyer minister e osi serten manm Lasanble Nasyonal pandan son vizit isi. I pou baze Addis Ababa e son manda pou dir pour 5 an. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Annou vwar bann gran tit en dernyen fwa. 19 swa an konsign oubyen in kondannen dan diferan prizon atraver lemonn. Sa dapre lenformasyon ofisyel ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti donnen dan Lasanble Nasyonal bomaten. E touzour dan sesyon Lasanble, Vis Prezidan in osi donn serten leksplikasyon lo vizit ofisyel ki Prezidan Danny Faure ti fer Larabi Saoudit mwan pase. En letid lo kalite e kantite later lagrikiltir Sesel pou konmanse byento. Aletranze, dimoun Izrael pe vote ozordi pour swazir en nouvo gouvernman e lakours ant Premye Minis aktyel e ansyen sef deta mazor larme pei ki fek form en parti politik an Fevriye. Nou bilten i termin la. Pour ou ki'n swiv, mersi. Pa manke pour swiv nou prosen bilten demen. Ziska laprosenn fwa.